But the one thing that's the same is we're all people. Pero lo que sí es igual, lo que sí es lo mismo, es que todos somos personas. And God loves all the people of the world. Y Dios ama a todas las personas del mundo. So I'm going to share my story with you on how I met Jesus. Así que yo voy a compartir mi historia de cómo yo conocí a Jesús. Back when I was little, I grew up with a family of 5 children. Cuando yo era pequeño, yo crecí en una familia con cinco hijos. My family went to church all the time. Mi familia iba a la iglesia todo el tiempo. My parents loved me very much. Mis padres me querían mucho. They loved all their children equally. Querían a todos sus hijos de la misma manera. So I knew all about God when I was a child. Así que yo conocía todo acerca de Dios cuando yo era un niño. But when I became 17 years old, I decided to leave home. Pero cuando yo cumplí 17 años, yo decidí abandonar mi casa. And after I left home, I stopped going to church. Y cuando dejé mi casa, pues también dejé de ir a la iglesia. And I met a young lady, and I had my way with her. Yo conocí a una jovencita y me salí con la mía. And we had a baby. Y tuvimos un bebé. So we decided to get married. Así que decidimos casarnos. And then we had a second child. Y después tuvimos un segundo bebé. But after about 6.5 years, we decided we didn't love each other. Pero después de 6 años y medio de estar juntos, decidimos que ya no nos amábamos más. So we separated and got a divorce. Así que nos separamos y nos divorciamos. Shortly after we got the divorce, I didn't like women very much. Poco después de que nos divorciamos, a mí no me caían muy bien las mujeres, que digamos. So I would just use women to satisfy myself. Así que solamente usaba a las mujeres para satisfacerme a mí mismo. And along with doing that, I started using drugs and drinking alcohol. Y además de hacer eso, empecé a usar drogas y tomar alcohol. And during that time, I was working at a meatpacking plant. Durante ese tiempo yo estaba trabajando en una empacadora de carne. And I was partying so hard Y me divertía tanto y me iba a tirar party tanto I would have a shower in the morning and then go to work. que nada más llegaba a mi casa a bañarme en la mañana y de ahí me iba a trabajar. Then after work, I would go home, have a shower, and go out and party. Y después de que cuando salía del trabajo, regresaba a la casa, me bañaba y salía otra vez a las fiestas. And then after the party, I would go home and shower and go back to work. Y después ya de que me divertía toda la noche, regresaba a la casa, me bañaba y me iba a trabajar. And I did this for 2 weeks straight. Y yo estuve haciendo esto durante 2 semanas seguidas. At the end of those 2 weeks, I was standing with a 10-inch butcher knife in my hand. Cuando pasaron estas 2 semanas, yo tenía en mi mano un cuchillo de cocinero de esos grandotes. And I fell asleep while I was standing up. Y me dormí mientras estaba parado. That was a wake-up call. Y esa fue una manera muy dura de despertar. And so I stopped doing that. Así que dejé de hacer eso. I was still taking drugs and drinking. Todavía continuaba drogándome y bebiendo.
But I met this wonderful woman. Pero entonces conocí a esta mujer maravillosa. And as a matter of fact, she's with me here today. She's in the with the children. Por cierto que ella viene aquí conmigo, ella está allá con los niños ahorita. And yesterday we celebrated our 20th wedding anniversary. Y el día de ayer celebramos nuestro aniversario de bodas número 20. Aleluya. So, when Que we aguante. got together, I learned very quickly that she was a special woman. Que aguante. Cuando nos juntamos, yo me di cuenta muy rápido que ella era una mujer muy especial. We got married, and when that happened, I decided I no longer needed to drink or smoke drugs. Cuando nos casamos, yo inmediatamente me di cuenta que ya no necesitaba tomar ni tampoco drogarme. And then she got pregnant. Y entonces ella se embarazó. We had a child. And it's that tall little skinny guy that's using the camera. Tuvimos un niño y es ese muchachito que por ahí anda ahí, ese alto y flaco, que anda tomando fotos. And she said, when she was pregnant, we have to show our child who God is. Y cuando ella estaba esperando a nuestro hijo, ella me dijo que nosotros teníamos que